На территории Шалинского района осуществляется социально значимый проект «Продуктовая помощь» в рамках всероссийской акции взаимопомощи в условиях новой коронавирусной инфекции «Мы вместе». Акцией охвачены граждане старше 65 лет. Организаторами акции являются региональный общественный фонд имени Ахмат-Хаджи Кадырова, Министерство по делам молодёжи Чеченской Республики. От жителей Шалинского района хочется выразить большую благодарность региональному общественному фонду имени Ахмат-Хаджи Кадырова. Дала сагӀа дойла, Рамзан Ахматович, Аймани Несиевна, аша хӀокху Шелан районна деш долу гӀо, накъосталла. ХӀокху дезачу мархий баттахь Дала къобал сагӀа йойла церан. Ахьмад-Хьаьжина а тӀера, Рамзанна а тӀера, цуьнан нанна а тӀера, массо а дог мел лаьцначу хӀуманна тӀера, хӀокху безачу мархий баттахь Дала сагӀа йойла. Дала сагӀа Аймани, Рамзана а йойла, везан Дела. Всероссийский акция «Мы вместе» совместно с фондом Ахмата-Хаджи Кадырова. Продукты. Дала сагӀа йойла церан, Айманина а, Рамзанна а тӀера, церан доьзална а тӀера, массарна а тӀера. Дала тӀебогӀу бала юхатухуш къобал сагӀа дойла. Дала сагӀа йойла, Дала къобал сагӀа йойла. Дала сагӀа йойла. Дела реза хуьлийла царна. Шаьш къахьоьгуш долу къа йоле хуьлийла царна. Всероссийский акци ю дӀайоьдуш «Мы вместе», Ахьмад-Хьаьжин фондица, ша сагӀина аьдина шуна. ЧӀогӀа массо а адаман хӀара кхачош, массо а адаман хӀара луш, массарна а хазахетар деш, диканиг деш, дукха иши шаьш шинне ницкъ ма-кхоччу, Дала дукха даха дойла иши, везан Дела, иш бацахьара йиш яцара кхуьнан. Дала сагӀа дойла церан. Дала къобал сагӀа йойла церан, массеран. Дала сагӀа йойла. نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعالوا بك. Кхоьллинчу Дала ИбрахӀим-пайхамар гӀурба санна, жебир сагӀа санна, Дала къобал дойла. Дага мел лаьтташ дела. Доккха накъосталла, доккха веший ду. Рамзан вайна дуьненна, вайна Дала дина совгӀат ду. Рамзан волу санна волу паччахь хилча, Ӏа а, ваха а хала дац. Дела реза хила цунна. И винчу нанна а Дела реза хила. И кхиийначу нанна а, дена а Дела реза хила.